Hey guys, so abantu lokho benibuza bam why ndingajoli nabantwana bo iintanga zam xa ndisithi abantwana iintanga zam okanye abantwana balapha ereze and andifuni joli nabantwana mna well, at least umntu mandishiye 5 years or more yabo because i-relationships zam endijola neentanga zam okanye abantu abandishiye nge-2 years 3 years loko zienda like dramatic loko khona idrama yabo story time mfana wam ukugqibela oyisi-student endajola naye so mna nalo guy yabo we're dating and sasithanda nokulwa ke ungandibuza why but sasithanda ukubethana ixesheni so ngale mini siyohlukana bo and siyabethana njengesiqhelo kumnandi yabo asikandipushe ndiyowela kwi-laptop yakhe yabo xa ndivela kwi-laptop yakhe obvious izokuphuka mas-laptop because ubivuliwe bo ndiyophuka i-laptop yakhe apenike bear in mind uba sikokwabo ke ngasikho serese sikokwabo uhlala kwi-backroom yabo yho umfana andi-ekthele sana athi uba wophule i-laptop yam uzayibhatala ntonontoni yabo hlale phantsi mna ndithule ndimjonge uba ayibo ndinzanga yabo okay so athathe i-laptop yakhe ahamba efront ayoxela kumamakhe uba mna ndophule i-laptop yakhe ntonontoni okay okokuqala laa mfana believed uba mna ndinemali yabo because mna I love spending money even if andinayo mna ndiloko ndithenga i-takeaways and stuff yabo so yena apha engqondweni yakhe ingathi ndiyi-rich kid and stuff yabo okay so umama khandibize ndiqonda hey ndisengxakini ngoku and umamakhe like wendazi uba ndiqhela ukundibona xa ndisithi tshe ndingena kwi-backroom but like you get yabo so andibize ke umamakhe andibulise andibuze uba ngowaphi like abe nice yabo andibuze uba kwenzeka intoni yabo hayi ndinareyithe ke istory uba sixatyaniswa yintoni yabo athi okay athi uba akafuni ukuzingena yena ne but befuna ukuvisayide laa mntu estory and if ndiyafuna ukuzilungisa izinto nomntanakhe funeke ndimlinde athobe umsindo kanje nakanje yabo and I'm like no mama ndigrand mna andifuni ukulungisa zinto yabo like yeah ngoku ndifuna ugoduka yabo hayi nditsho nyhani ndiphindela phaa kwi-backroom ndithathe izinto zam ndihambe ndokhwela iteksi phindele ereze hayi ndihlale ereze I think ndihlele one day andifowunela umfana bam so usuke epolice station funeke sihambe siye small claims court ndizobhatala i-laptop ndizosayina uba ndizabhatala i-laptop ndibuza uba uve ngabani uba ndizayibhatala i-laptop wena yabo athi yena uba funeke ndiyibhatale i-laptop yakhe because uzafunda ngantoni yena and ndiyayazi i-situation yakhe ntonontoni ndithi yeyi mfana andizobhatala i-laptop mna andizobhatala i-laptop yabo kho athi uzoyondimangalela ndithi hamba benyani andimangalele andisendele izinto caba kuthiwa phama ndiye small claims court if ndiyibiza right ngosho but ndiye phaa ndisho uba ndizamnikeza malini ngenyanga ukubhatala elityala yabo qonda mna andizukwenza loo nto ndiyilapho mna yabo ndithi ngenye imini sasihlele neetshomi zam yabo like kule ndawo ndihlala kuyo ndibize egating security uba khona umntu oze kum umfana nje undizisela amaphepha la maphepha asuke ecourt uba funeke ndisayine uba funeke ndivele ecourt if andivele ecourt ndizobanjwa yabo I'm like okay cool ndiqonda ndizosayina ezo zinto mna uba bafuna ukundibamba mabandibambe hayibo ndizayibona ngoko ecourt ibithini into otherwise andizingeni nje izinto zalo mfana yabo ndithule fika uDisemba ndigoduke yabo hayi lo mfana mane ndisendele ezi zinto after ixeshana athule naye like athule ayiyeke iphele indaba ye-laptop so ngenye imini ndiphumile neebrothers zam bo suke elwandle so ndiyabuya endlini around 4 yabo ifowuni yam ndiyayishiya xa ndizophuma because xa ndizazi uba ndizosela kakhulu ndiyayishiya ifowuni yam fika endlini ndingene kufacebook gofo ndinxile njani ndingene kufacebook xa ndingena kufacebook bhale wanted like wanted I think bayi-3 bhale like kakhulu ndiyatrenda qonda okay xa ndifunda like nam ndaqala ndama like for a moment qonda noba ndilahlekile kwenzeka ntoni abantu bebecinga uba ndilahlekile but ndihambe izolo nje like qonda kwenzeka ntoni xa ndifunda hayibo sistory se-laptop andazi uba uthi ndihambe nayo i-laptop yakhe but uba ndiyafunwa mna for i-laptop qonda hayi andiyazi uba ndizoyithini le nto le okay so abantu ke ngoku kufacebook bayashare trender guys bayashare bayandithuka my friends are calling me bayibolise sithini istory se-laptop qonda yho asana andizuyiphendula mna ndingayaziyo andizuyiphendula ndaske ndalive qha because ndandalala kancinci ndavuka imini saya e-waterfront yapha ePort St John saya e-waterfront sayotya nee-brothers zam ndalive mna sana andayihoya yonke laa nto I think that trender for a good 2 weeks
oko nditrend abantu bayandithuka ndiqanda I'm not going to defend myself mna uba ufuna uye emapoliseni makahambe emapoliseni ayondimagalela for into ye-laptop. So guys, this is the reason ndingajoni nabantwana, like no more.